Halo teman-teman, ketemu lagi di channel saya. Ya, di sini tempat kita berbagi ilmu dan pengalaman ya. Jadi kali ini saya akan mencoba membuat langkah sederhana menggunakan software Camtasia 2019 tentang membuat efek tulisan seperti mesin ketik yang klasik. Jadi mau tahu seperti apa? Kita lihat. Oke teman-teman, itulah hasil dari editan saya. Jadi untuk lebih jelasnya kita langsung ke TKP. Jadi langkah pertama tentunya kita punya soundnya teman-teman ya, atau suara dari mesin ketik itu. Ini sudah saya unduh dan sudah saya simpan di laptop. Di sini teman-teman, nanti kita menggunakan sound effect mesin tik. Nah, ini bisa di-download di internet. Nah, yang pertama kita harus punya background soundnya. Kemudian yang kedua, kita punya aplikasi Camtasia 2019. Kita langsung buka teman-teman. Oke teman-teman, ini tampak awal kita membuka aplikasi Camtasia 2019. Oke teman-teman, kita sudah di halaman depan aplikasi Camtasia 2019. Langkah pertama, nah ini kanvas yang warna hitam nih teman-teman, kanvas. Kemudian ini yang di bawah ini thumbnail, yang ini thumbnail, ini kanvas. Jadi langkah pertama kita setting dulu kanvasnya teman-teman. Setting dulu sesuai dengan resolusi yang bisa nanti diakses oleh semua perangkat, baik itu tablet, desktop maupun HP. Nah, di sini bisa kita klik di sini, kita pilih project setting. Nah, lewat sini teman-teman boleh, atau klik kanan di kanvas yang warna hitam, ini klik kanan, kemudian kita pilih project setting. Sama teman-teman, ada dua cara untuk menampilkan project setting ini. Bisa juga menggunakan di file ini, di paling kiri ini, atau kita langsung saja kita pilih yang resolusi 720 pixel HD atau yang 1280 x 720 teman-teman. Ukuran ini sudah sangat default di YouTube, yang bisa nampak atau tampil di semua device atau perangkat. Langsung kita pilih teman-teman. Ini sampai di sini, kemudian kita pilih, kita akan mengetik tulisan tadi teman-teman. Ini kita biarkan berwarna hitam backgroundnya. Nah, kita pilih annotation. Nah, di sini saya pilih yang paling bawah teman-teman, yang ada ABC ini. Ini stylenya. Nah, double klik saja, maka dia otomatis ke track 1 di timelinenya itu. Nah, kemudian kita akan mencoba mengatur dulu ini tulisan ini teman-teman. ABC ini kita tarik ya, kira-kira seperti itu. Kita tarik agak besar. Nah, kemudian double klik untuk memblok fontnya atau jenis tulisannya. Kita cari yang mirip dengan mesin ketik, font mesin ketik. Kita cari di sini di font jenis tulisan. Kita cari namanya Courier New. Ada C di huruf C dia teman-teman. Nah, ini Courier New, ini sama dengan tulisan mesin ketik teman-teman. Nah, ini sudah Courier New. Terus kita kasih tebal dengan bold. Nah, itu teman-teman. Kemudian size nya biarkan dulu ini teman-teman, tidak usah kita ganggu. Nah, kita tulis dulu kalimat yang akan kita tampilkan seperti video yang awal kita buat. Misalnya bukan ya, terima kasih
telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Komennya ya. Seperti ini kira-kira tulisannya akan kita tampilkan. Setelah seperti ini kita upayakan, misalkan kita akan menjadikan dia 2 baris, kalau kita tarik saja teman-teman, dorong, nah seperti ini. Kemudian kita posisikan dia di tengah. Nah, ini garis kuning vertikal horizontal, dan yang bahasa kita yang atas bawah, samping kanan kiri ya. Kalau sudah seperti ini, dia posisi sudah di tengah. Nah, setelah seperti itu, kemudian kita langkah selanjutnya, pilih di tool sebelah kiri, pilih yang behavior. Nah, behavior teman-teman sudah tampak ini. Ini ada pilihan banyak, kita pilih yang reveal ini teman-teman. Kita pilih reveal, kita seret ya. Ini ke timeline, ke tulisan track 1. Nah, sudah seperti ini teman-teman. Kita misalkan tulisan ini akan tampil selama 20 detik misalkan. Maka seperti ini posisinya, kita usahakan. Nah, kita bikin 20 detik teman-teman ya, 20, ulang, misalnya 20 detik nih, 16, 17 ya seperti ini. Nah ini 20 detik teman-teman. Ini kalau kita misalkan jalankan seperti ini teman-teman, maka tampilannya masih seperti ini. Nah, perlu kita edit di properties behavior reveal-nya, itu ada in, during, out. In, during, out. Nah, ini during-nya, ini stylenya reveal ini kita kasih none, kasih hilang. Out-nya juga kita stylenya kita kasih none. Nah, kita bermain di sini teman-teman, di tab in ini. Ini artinya dia pusat masuk. Oke, di bawah style ini ada namanya type. Ya, kita pilih yang ini. Pilih type, kemudian pilih text, kemudian pilih ke kiri first to last, pilih yang paling atas ini. Maksudnya pertama sampai terakhir. Artinya tulisan akan tampilkan ini seperti itu. Nah, kita lihat perbedaannya teman-teman ketika kita geser movement timeline ini. Nah, seperti ini teman-teman. Nah, seperti ini. Nah, ini sudah beda ini. Nah, seperti itu. Nah, ya, coba kita play. Nah, hampir mendekati teman-teman. Ya, seperti itu. Oke, kita stop. Nah, sampai di sini yang perlu kita setting, ini kan terlalu cepat teman-teman. Tampilan hurufnya itu terlalu cepat. Jadi kita tidak kurang lambat. Nah, di situ caranya kita kembalikan ini ke awal. Kemudian di sini speednya kita maksimalkan jadi 100. Nah, offsetnya ini ambil 2 second. Saya coba di sini teman-teman. Nah, 0,5. Nah, coba kita lihat. Nah, mulai agak pelan nih teman-teman. Nah,
ini kira-kira 0,5 second offsetnya, speednya 100%. Nah, oke. Nah, itu tampak sudah seperti itu teman-teman. Nah, langkah selanjutnya tinggal kita menambahkan soundnya. Nah, kita pilih di media ini, kita import, kita masukkan ke sini. Tadi sudah ada di musik teman-teman. Nah, ini sound yang sudah saya unduh beberapa hari yang lalu. Nah, kemudian kita open saja. Nah, ini sudah masuk teman-teman di media bin, atau di sini tempat semua kita kumpulkan bahan-bahan kita untuk kita satukan ke dalam timeline. Nah, kita coba tarik teman-teman. Nah, kita tarik di sini. Nah, itu taruh dulu teman-teman, ini jedanya agak jauh, ini kita potong dulu, geser sampai yang ada garis-garis ini. Ya, ini juga sama. Oke, kita mentok ke kiri. Nah, coba kita mentok ke kiri, kita play. Nah, ini kalau berhenti sampai sini teman-teman, maka sampai terakhir tidak berbunyi. Bagaimana caranya? Ya, tinggal kita copy paste saja teman-teman. Stop. Ya, kita copy paste saja teman-teman. Ini klik kanan, kita copy. Kemudian ini kita geser di sini teman-teman, kita paste sebelah kanannya. Iya. Kemudian kita tahan, drag. Oke, seperti itu. Kita sesuaikan dengan yang 20 detik ini teman-teman. Iya. Coba kita bunyikan dulu. Oke. Sampai di sini. Kalau kira-kira suara ini kurang besar, kita naikkan, klik tahan. Ya. Sampai di garis itu teman-teman. Iya, maksimum itu sudah. Kita coba cek. Oke, setelah kira-kira ini sudah komplit teman-teman, langsung kita simpan saja. Klik tombol share di pojok kanan atas. Kita pilih local file karena kita akan menyimpan ke dalam komputer. Nah, kita pilih custom productionnya. Ini saya pilih yang ini saja teman-teman. Atau yang ini saja, 820 720. Nah, sudah itu saja teman-teman, default itu. Ini ada, kita kembali saja. Oh ya, ini kita ambil MP4 nya saja, yang HD ini itu yang 1080 pixel. Ini ukurannya sama teman-teman, sesuai dengan yang kita edit tadi, 1280 720. Ini ukuran pixelnya. Kita next saja. Kita di sini kasih nama efek mesin tik. Kita finish, kita render teman-teman, proses. Ini karena filenya kecil teman-teman, tidak lama ini kalau nyampe 100% ini. Nah, sudah 70-an. Oke, itu sudah selesai teman-teman.
Kita coba lihat hasilnya. Tadi di dokumen teman-teman, larinya di dokumen, di Camtasia, kemudian efek mesin tik. Nah ini videonya tadi itu, kita coba buka. Oke, seperti itu teman-teman. Kalau tulisannya kurang besar, tinggal diatur kembali di Camtasia-nya teman-teman. Di bagian sini. Misalnya tulisannya kurang besar, kita atur kembali dan kita simpan. Nah, itulah cara sederhana teman-teman untuk mengedit video menggunakan Camtasia 2019. Mudah-mudahan bermanfaat. Apabila berkenan, silahkan subscribe channel ini dan share ke teman-teman apabila sekiranya ini berguna. Oke, sampai sini. Terima kasih. Salam berbagi. Sampai jumpa.